Aña aki ta un aña basta heftig, sobra na promé lugá nos tin e presupuesto ku tabata lat, nos a duna e pa lokual ta trata tur e parlamentario oportunidat di tren a prepará nan mes bon, ke men a haya praktikamente un luna, despues nos a rèk na e NAf, despues nos ta tin e parti di koho ku raft, ta tin IPKO, ta tin hopi sirkunstansianan ku ta tin nos drùk e promé tres kuatro luna. Despues di esei nos a lokual ku ta mei yüni nos a hala tur e leinan. E úniko lei ku a keda pendiente ta esun di Raad van Advies, pasobra esei ta un ku mester a bin un wijziging. Esei tin aber tambe ku e lei di Ombudsman ku no a pasa bia pasa, e kambio di konstitushon i una ku nan mester a bin ku un kambio, pero lamentablemente djaweps a pasa ta tin e asunto di lokual ku ta tempu malu i e siman aki no ta tin e tempu pa hinka riba skedjul. Esei ta e úniko lei ku a keda pendiente, anto awe mañan nos ta atendé esei pa manda e verslag pa lokual ta e presupuesto di DW ku ta hopi lat atrobe. Di dos aña ku mi ta haye hopi lat i ora ei anan tin ku bai kontestá e verslag i asina ei pa despues di reses nos atendé kuné. Ke men en general no nos a kumpli ku tur kos. Úniko kos augustus awo mi tin ku bin bèk den cha i aprobá un par di huishoudelijke regels nobo pa lokual ku ta funshonamentu di di parlamento den su totalidat. Ke men esei tin pendiente i tambe naturalmente mi ta pendiente ki dia parlamentarionan mes ta yama e reunion tambe pa lokual ku ta e kódigo di kondukta aki den. Ma entregá nan un konsepto, pero ta keda na nan awo pa trek e komishon i nan pa kaba kuné. E promé dia mi ta kòrda e bèch e nan a zundra mi, nan a lastra mi ku mi ta e koba bidi hende, pero na bidi hende ta gewoon veiligheid ta di un lugá i naturalmente awe ta funshoná i asta mi a haña petishon pa pone na portanan di e mesun parlamentario e mesun sistema tambe, ke mi nan ta evaluando esei pa pone esei den presupuesto ku nan tin aseso tambe meskos ku entrada na nan portanan tambe. Ke men tin biaha e kambio hende ta sapatia kambio pero esei ta bida, esei ta hende, hende semper no ta bai ku kambio. Huishoudelijke regels tambe lo bo haya un par di sapatiamento, ma haye caba, pero naturalmente ta custumbrá, ta cosnan cu ta práctica normal den Reino. Ora bo bay Corsou bo ta practiqué, Parlamento di Hulanda ta practiqué, ta nos ke practica cosnan abnormal. Ke men, nos ta trece par di cambio chikito y sigur pa miho funcionamento. Pa locual cu ta e parkeo tambe ta ta mas caotico, ora mas drenta nos a percura pa borchi, pero awor aki ta den man di Minister Ursula Arends pa hantero, esey ta handhaving pa locual cu ta e controle. Dus ke men, esey ta den su man. Nivel ta abo mi ta midi bo nivel. Mi ta kere ta haber ku hanter ku hende su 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 manera di hiba politica, esei ta su diferencia. Mi cu reglamento van orde, manera bo ta sigui bo mi ta wou pibia nan ta lanta meimei un vraagpunt ki dia tropi, mi wak e nan ta lanta un vraagpunt ta por ehempel ta ripiticion di pregunta ku a ser hasi, no kosnan nobo of pa ataka ke men. Kada bes bo ta haya bo den trabou di korigi Parlamentario di konan ku nan mester por sa. Ke men, mi konseho na nan i sigur na partido, esei tambe mi ta konseha mi mesun partido tambe pa laga nan eduká nan mes mihó riba loke nan for òrdu pa asina e reunion por kana mas fásil tambe, pasobra e ta tur pur prosedures.